inglong pho amai phutan sing timung pen pherang ke amai ke padopon KCS nihang donsuri ahawar amai atumta ingdeng plikebra troxy karbi youth festival along chepate dunji CEM tuliram ronghang arideng pen kaching thur asai mokang puasai kiteng Convening Committee for Unification asong pen District Press Club dipu along pherang ke amai pedopon Balipathar number adarsa along long le medumate revenue rong isi chingrum siningkan isek aparman chirungpon Kardom pini prime time thanbang phineli merin hansepi non arjektha birtang tonpen Pini anerlo apor KSA inglong pho amai phu than singtimong pen KSA amithang asai hemalong pherang ke amai ke padopon bangso amai along cabinet along HAD aphan SSAD pu ke hok ke aron kali lapen Assam Sarkar pen CN vek nangji pusi sodak pen ke hang padopon Dipu pen Deboram Kathar 365 News India The HAD department and inserted a new department called Assam Scheduled Area Department, which is very unfortunate for the people of Karbi Anglong and Dima Hasao, because we feel and we think that this HAD department is a very important part and a very integral part for developing the two hill district of Karbi Anglong and Dima Hasao. And with the Karbi Student Association demand the government of Assam and also request the Chief Minister Sri Sarbananda Sonowalji to withdraw the removal of HAD department for the two hill district of Dima Hasao and Karbi Anglong. And also we request the 5 MLA of Dima Hasao and Karbi Anglong to please concentrate on the issue for the removal of HAD Kebon alang litung sa Ahokpet apang si kamathalo lasi halabang so Kebon long ke solidarity ke Karbi local le strong hin nage dolo athi alang litung tame mithang ajong jung halai claim kali labang so a district labang so long ri litung mukibang jilari ta nona teng nona amang si dunangji mukimata pen jalang Kebon lo lasi ala so kontak Kebon lo ke diluta kacirap pasitu pen cenglo mujak kong orang pemilih itu cisik hidang bangkai kaita cisik dingok ni jepon tu Aning kanwang ason tak si pining lethota ingdeng plikebra troxy Karbi Youth Festival tara langso along ke padoponji thang ni phai kre phopen ni phai kre ser cap suri hini ra inkoi raisi along KCS ni hang don suri ahawar amai atum penta cisik chedang ponbomlo KCS ni hang don suri ahawar amai atumta kikan kilun ke chepati dunji aphan sangti hidi mate bali pathar alongsi Charlie Ponbomlo non ove kimi ariso ejang atumta amethang ajutang ke pangto pon thekwerji aphan mathasi hemrit che oponsi kikan kilun along Charlie dunlo lapen kikan kilun chepati dun kobusi birta nang pachini dun hanjang lang sopen Bisnu Lekhe 365 News India Rengthama constituency angkang along kedam tang surihini ra inkoi lapen surihini ra inkoi ra isi aparman sarkar pen kirap asai mohmate scheme ke deng pen ke claim ke patang pon ke do an pini thang ni phai krehini anerlo por phai isi ra achitim apor pen kangpu ajai mek pe do pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang amithang a constituency pitung rengthama angkang alok kahumri pe do ponsi ke jengsi longpho adim wedding shed longni adim Powers Block atowar lapen longni rongker ahem kangku pedopon adun thu kinjutsi kolonga nipali arong along Buddhist temple ke kinpon thuji aphan long esompon bangso long eke sompon amaya long Buddhist temple ningkan isi angbong pikim kerang patang ponji lapen patang ponji aphan lamchak pikang lapen bangso amaya long Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen MLA election aprang ke goreng amarsai ahin bangjok aphan sitami tipon thekthelo buklardang pen than pachimipon bangso sayang deng board chairman Ditolal Hasnu Pranab Rongphar PDC chairman Ramson Rongking DMB commissioner Serlongki Pelapen ke thekiding atum chetongdun
Dongkam Mukam pen Kelvin Kerang 365 News India. Convening Committee for Unification Tihek pen CCU Asong pen District Press Club Dipu along Perang ke amai pedopon. Tang ni pai sirke bar ni State Cabinet along Kacheparai pon Hills Area Development Tihek pen HAD Department apan pe pricing 6 Schedule Areas Department Tihek pen SSAD Pukelar pon ki nilitum CCU anparta ongdong asong Chilangsi ningduk Chapaklangno. Lapen labangso HAD pen SSAD Pukelar Aputa Karbi Anglong Autonomous Council lapen DHAC along Mankedo CEM EM MAC MLA lapen MP Atul Thur Bamsi State Cabinet along Damsi Chingwai Chingsaira Prabjin pen pe Praidam Nangji Kalite Karbi Anglong Autonomous Council lapen DHAC atum Kivangji Arni Kasik Sakdokok Ji lapen Jongsi Assam Sarkar pen Thanglat Kedeng pon Ave Pulote Soluk Sodak Dokok Tahai lapen Assam Sarkar pen Adaichi Enangji Busi Sodak pen Jongpon lapen thang ni pai cricket thom ada porpai popen arni kangsam porpai ke thom an ingkir check di pusi bini District Press Club along Perang ke amai ke pado along Pangdak pon laso along Karbi Youth Festival Medical School aphan pe jok ponji pusi than pon Dipupen Deboram Kathar 365 News India. Through press media pen, Arni Tarik Sirkep Arni Chandraman Patwari Alangli social media long cabinet decision pu kapang dagdu. Asal so kapang dagate along nona bangke Assam along HAD Hills Area Development pu department bangke pavedat pu. La sotim lo bangke 6 Schedule Area department busi ibon pu. Pula so kapang dak pen la pagi pon bangke la pen lo je haladak non aprang bangke 6 Schedule Area HAD pulote la bangke NCLs Karbianglo mate non bangke Karbianglo pen di Mahasau la hini anglo hini pan bangsi kapanong pon sam non bangke akimi la 6 Schedule Area department bangke BTR phan takimi ladak kapalut ponsi ilitum inglong asu ilitum hakko pen ilitum han nang padong tang la so jakong asam gopen pe ketik pontang la so bang ke nong pridaksi akimi bang kaprek BTR phan puthot ke ponthuji mate la so lang pang rom ponthuji palam nitum CCU ahin pen menturi ta koikre la pen la so puthang ilitum condemn lo la pen ilitum ladak CCU lo ke do anasong ke se pen chenglok hampang song do anatum nitu la so puthak chingwai pen la so puthak koike tik bangke nitum ke song poi han phansi nitum chisik lo la pen nona bangke la so 6 Schedule Area department long jongsi itum boro MLA thaman jongsi haladak so pangrom pondet BTR hoda jisi par pangrom pondet pote muafia bangke HAD minister bangke avedet po lapen Assam pen Karbiang long ilitum aprang pen ilitum jakong nge pitang la sorry lison raso atowara bangke cekhang cek po non bangke ilitum bhan kapan Pini ni phai krehiniar ni langmili mojang kang kidudun balipathar number adar sahawar dharmosing bearong ningkan isek midulindu ki thonasai borchan berong asara hemalong aningkan wangason thak dharmosing bearong midulindu ki thonasai dengpon pini midulindu ki thonasai chengchia phrang dharmosing bearong don thongke pratroxia don aphayatum wopi jon horibong kachipona wopia don tinatum aphan womot wokan langponlo Pini wumut wokan ke lang along ke Japon joy sing be guru sara hinpen Japon si cherap chitudun borchan bearong asara hinpen cherap chitudun bangso sai tang data pipini dharmusing bearong midulindu ke thona sai along mai charipon borchan be rong asara hinpen mei charipon lapen daising be hinpen mai lam thepi jaipon lapen pini bangso sai long aluhiaman pen kachitong dun jagannath be SGB beren singnar chinthong asar Bura sotok bi prangke Sipson be lothan bang longki be Dharmosing be arong amekar Joysing be Uheswar be
khiram be lapen ansen be tumpen chetong dunsi pini dharmusing be rong midulindu ke thona sai amaya long karbia khea long hakwa kai pen aronatang ithik pon dokoga jok ningkan ni sek pen mithanga long le pata midulindu ke thona sai kedeng arnilo pini bangso sai amaya long hawar hapat kubi ke son pen sika paching thur pon jima pu hei hui ang ton ni si chingwai ching sai pon lim pini dharmusing be rong midulindu ke thona sai ing samjin pen mai pachun pon Borpothar pen Jotnu Singh Be 365 News India. Kerja asing pen ini tum pini dak borcam berong sarahem ini tum midu lindu ke panggang kon ini tum singrum lo nasi ini tum ene Pini ni phai krehiniar ni ada por phai ke ba por balipathar number adar sa hawar rong ke ICDS model center along senso be sub center tumpen patir pi ponsi number adar sa rong kresiara da tumaphan chitim pen kachipajok ponjia phan chitima lan na pen chitima dowai adon tinara da tumaphan ake joy pen keron pachitang pon number adar sa hawar arada tumpen senso be sub center cyclem bang tumaphan na puson saikam ke claim ke mia jok churu pi bajir pon pini senso be sub center along cyclem bang patir pi pon atum lineda CHO senso be sub center biju kramsa MPW senso be sub center basa pitimung piasa kungriteron piasa la pen ritarong pi piasa atum patir pi ponsi pinirong kris ya hawara rata tumaphan chitimalan ake joy pen keron pachetang ponsi pini chitimalan keron asaying samjin pen pachun pon Borpothar pen Jotnu Singh Be 365 News India. Pini abirta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurwang thu